naubos yung pera ko, naubos lahat ang mga ari-arian ko. So nangyari, scavenge ako, alis ang pera, dimos-dimos ako. Sa nakakita naman sang ini nga video, is this a sign? Amo ini ay hanang inyong calling. Mag-resign kag magpakilimos na. Gani, partido PPP pongko plus star pamati. Kay subo nga punto por punto, ang gapakalimos nga 1.5 per day. Tapos proud na proud pa ang lilintian niya. Man kabalan siya. Siya ang punto por punto ta. Sa panlilimos, magkano po kinikita mo? 1.5 isang araw-araw. Una nga punto. Paminsaran nyo bala. Paminsaran ninyo. Gapakilim mo siya pero 1,500 per day. Ikaw nga mahatag sang limos, minimum wage. Ang iban sa inyo nubo pa sa minimum wage. Gani sugod-subong, kung makita ninyo nga gapakilimos, kaya pa makasangkol, padalag ko ang lawas nila. No, way ka mo hatag sang limos. Kita gani nagabaka-baka sang obra. Nagapamroblema, nagaka-stress sa trabaho, pero sige lang baka-baka. Tapos sila yan, nagpuro-patawhay lang, pangayo-ngayo, lagko pang kinikita sa mga lilintian nila. Oy, social si kuya ha, naka-hotel. Araw-araw? Yes, araw-araw yun, ma. Seryoso? Ikaduha nga punto, nag-hotel-hotel pang lampingasan niya. Nag-hotel-hotel pa siya. Kahit siyempre gina-check-in niya ko nung iyang bana. Bawa sa sitwasyon niya, lampingasan, nakapamana pa. May bana bells pa ang lilintian niya. Mapati, makamukag sa hindi. Nakakuha pa siya sa lalaki. Ano na ginatawag? Ikot ng buhay. Ikot ng buhay. Kahit siyempre ining agi, igasto ang kwarta sa lalaki. Ang lalaki, ibalik man ang kwarta sa babae. Kag ang babae, ipaniban sa agi. Sa ini nga sitwasyon, ang babae, ilimos sa agi. Kaya mo na, ikot ng buhay. Return of investment sa kalinte. Basta diri ka lang nag-stay? Maka 1.5 ka? Seryoso? Sabi yan. Ikatatlo nga punto. Gani ko hindi na ako magsulod buwas sa akong obra, hindi na ako magpangitaon kay kabalo na kamo sang matabo. Gani ma, hindi na ako mag-OFW, mauntat na ako. Pangitay ako sang pwesto preferably sa BGC. Kay dra ako mang limos basid lag ko ang kita dira, no? Dagto lang ko na yun, kay basid lag ko ang kinitaan dira. Tapos makakondo ka pa kuno abi. Tapos ini, nakita ning video sang kilala ko. Oo, nakita sang kilala ko. Baw, pwerte ka lang di pambag. Grabe na nun tong agi. Umagi mga pwerte ka tonto. Tapos sabihin saron ko lang, baw. Nalipat ka na sang ginhimo nimo. Nangayo ka sa amon sang donasyon. Kaya hambal nimo, ihatag sa mga purok. Mga kabataan sa purok, may paliga ka. Pero nung natabo, di ba na wala liga? Wala sang liga nga natabo, di nagkatong amo donasyon, ato sa atok ninyo. Kaya anong diferensya ninyo nga duha? Kaya nang kayo lang kamukag ng tonto. Pati ikaw, tonto. Ba, pamen sarabi. Kagabi nakakami eh. 1-3 at ako 1-3. Hello! Makabuhi na mo nag-family. Uy, dako kay kagsweldo dako. Wala po kag pulis. Almost 18,000. Ikaapat nga punto. Ano ang diferensya? May diferensya diri sa duha. May ara. Biskan ikaw, gamay ang sweldo, no? Nagbaka-baka ka, nag-eskwela, kasubong may obra ka, biskan gamay ang ginakita nimo, insakto lang sang pangkaon nimo. Pero nagabisti ikaw, nagaobra ikaw adlaw-adlaw. Ang tan-aw sang tahaw sa imo respetado. Ano nimo ang 1.5 per day? Biskan dako ang kwarta nimo pero gapang kayo ka. Respetohon ka ayhan. Basi hambalan ka pa isang una. Natombahan ina siya sang aparador. Tapos amo ka pa na magtinikal. Te good luck. Kaya ang iban maghambal, daw buang ka na imo.